Nyob rau hnub no ces tuaj mus puag pem teb tuaj mus saib nplej thiab tuaj mus de me ntsis zaub noj thiab ho tuaj mus yos nceb puag pem teb nplej na ces tuaj mus txog rau puag pem no ces lub plab luam cav ntawd nws to ces kuv tus nyab nws ho tseem rov qab mus caij ib lub tsheb caiv muab lub ntawd coj mus pov tim tsev tso na. Ces ntawm kuv nyob no no ces tig ntsia ntsoov rov qab rau puag tim nroog Phu Xab Vam no. Wb twb tuaj dhau ntug zos puag pem zos Liab Xav puag pem no lawm na. Txog rau puag pem zos Liab Xav pem no ces plab tsheb tseem to thiab ces yuav tsis muaj chaw taj tsis muaj chaw kho thiab ces kuv tau nyob pem no tos nws na. Tuaj txog ntua rau nram ntu kev lem ntawm no ces plab luam cav to ces wb thiaj li nres rau nram no ces nws tseem rov qab mus caij ib lub lawm ces muab lub ntawd xa mus pov tim tsev. Rau qhov qhov no rau puag pem ces haj yam tsis muaj chaw kho thiab ces kuv tau nyob no tos, yog kuv tsis nyob no tos kuv maj mam mus ua ntej tos nws na. Txoj kev no ces tseem yuav mus rau pem lub zos Nab Pes tshiab na ces ib lub zos Hmoob nyob rau puag pem no ces nws tsis tau muaj fais fab li os. Ces txoj kev no nws yog ib txoj kev av xyaw pob zeb loj loj li no xwb ces tej ntu no twb yog ntu zoo tshaj plaws li thiab zoo no, ho tej ntu ces phem phem tshaj no thiab ces ua rau tsheb cav thiaj li to to plab na tuaj ces ntsawm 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 ces luam cav kawg to plab li xwb tiag. Cov saum no ces yog ib co txiv ntswg lej na. Lub caij no ces cov txiv no nws yuav pib siav los cov txiv no mas thaum koj muab nws, nws siav siav koj paim noj kiag ntawd ces nws ua ntswg lej caj sab niab hauv los ces qab qab zib tas zog thiab os. Nws nyiam nyiam muaj nyob rau tej thaj tsam uas no ua kwj ha ua vos hav tsawv na. Nws yuav ua tej co txiv zoo yam no, cov no ces nws tseem tsis tau siav. Txoj kev puag pem kuv tuaj pem no mas zaj pem no muaj ntsis muaj nplog quav yeeb tej ntawd ces yus ib leeg xwb tsis tshua tau luag na tab sis nyaj yuav tsis ntshai dab tsi thiab. Tsam no ces ntshe kuv tus nyab nyuam qhuav mus txog puag tim tsev xwb. Mus qhov no dua ntais rau puag sab roob ploj sab nraud na. Zoo rau qhov tias tuaj txog rau tej ntu zoo no xwb nws twb puas. Yog txhawb yog li ntawd, mus txog dhau plaws pem lub zos Nab Pes, pem rov qab rau sab nraud kev phem phem lawm thiab mas haj yam txhawj na. Kuv lub tsheb cav ntawd ces nws yeej nquag nquag to plab tas li tsis paub tias xyov yog ua cas li yus twb muab hloov tag los nws yeej caij tsis ntev zoj xwb ces yeej to li ces xyov yog ua cas rau li na, tej zaum tim lub log laus es kawm kawm thiaj li to los xyov ua cas li tiag. Ntawm no ces yog kuv tuaj mus nto plaws rau puag tim roob puag pem dawm es tig ntsia ntsoov rov qab los mus rau lub zos Liab Xav thiab Npab Yos, los mus rau tim nroog Phu Xab Vam na. Tshav los kub li lauj. Hnub no yog hnub vas thib 14 lub 7 hli xyoo 2024 na. Ces lub caij no yeej yog lub niag caij ntuj los los nag thiab ces tag kis no ces kuv tus nyab lawv twb tias tsis tuaj thiab no ces peb thiaj tsis npaj ces twb ho lig lig, twb 10 moos ntawd lawm ces thiaj li ho hais tias tuaj no ces peb mam li ho tuaj lig lig no los tsheb cav ho tseem puas thiab ces ntshe mus txog rau pem teb ntshe yuav lig tsawv ntawd thiab, ntshai tsam ntuj los nag peb ho de tsis tau zaub xwb lauj. Kuv tuaj puag nram no tuaj na, tuaj ntawm txoj kev lem ntawd raws qab qaum roob nrad puag nram ub nrad tuaj. Tseem yuav mus qhov no lawm puag pem ces mam mus rau pem lub zos Nab Pes tshiab pem os. Dhau ntawm lub zos Nab Pes tshiab ces mam mus rau puag pem zos Nab Pes qub ces mam mus rau pem teb nplej lawm na. Tej kev no ces puag thaum ub peb tseem nyob rau ntawm kuv tus nyab lawv ntawm no ces peb yeej tuaj mus ua liaj rau sab nraud tab sis tam sim no ces peb ho tsis ua liaj sab nraum no lawm. Ces thaum ub tuaj mus ua liaj ces yeej niaj hnub niaj hnub taug tej niag kev no li. Tej kev no ces thaum ub ces peb ua liaj sab nraum no thiab ces yeej niaj hnub niaj hnub taug tej niag kev no tuaj mus caum nyuj tej ntawd puag saum tej qaum roob saum no li na. Lub sij hawm thaum ntawd mas tso nyuj rau tej no ces tuaj mus tav nyuj, raws nyuj tas li. Ces zaj kev tom no mas nkos nkos kawg nkaus li. Zaj kev no ces thaum es los los nag ces teev dej hauv no tas li ces lawv tuaj muab thob kwj rau nrad ces nws thiaj li ho tsis muaj dej teev lawm. Sab saum qaum kev saud ces hav zaub nyuj tej ntawd xwb na. Ces tej txoj kev no mas thaum yus tuaj tuaj mas zoo nkaus kuj tsis nco qab ntshai dab tsi kuj tau luag tab sis mas ntev ntev nim no mam li rov qab tuaj tej no yus ib leeg no ces yus cav tsis tshua tau luag pes tsawg. Dhau ntawm ntu kev nej pom es lem ua lub tshib kiag pem ces ncaj nraim mus rau pem lub zos Nab Pes lawm xwb. Tau kuv hais rau nej hais tias tsis tshua tau luag no los tuaj yeej tsis ntsib neeg li, tej txoj kev hav zoov fab hnyo li no xwb cas tsis tshua tau luag tiag. Twb yog kuv pheej lam li lam lawm xwb na. Tshwm plaws rau ntawm lawv lub zos ntawm no los, tshwm plaws rau ntawm no ces siab ib nyuag lo zog. Puag thaum ub mas tej kev no yus tuaj tuaj mus nraum teb, yus ib leeg los yus yeej tsis ntshai dab tsi li. Tab sis nim no ces ib yam li muaj muaj tej niag neeg quav yeeb los tej niag nplog quav yeeb ntawd ces yus thiaj tsis tau luag na, rau qhov puag nram lub cav puas nrad los rau pem no ces deb kawg li thiab os. Deb kawg li thiab thiaj li tuaj txog rau pem zos no ces kuv thiaj tsis tau luag na. Txog kiag rau lawv lub zos Nab Pes ntawm no, tuaj puag nrad tuaj pem no ntshe 1 kis lus mev tawm ntawd thiab, kuv xa ntev loo mam li tuaj txog pem no na. Tuaj txog rau pem no ces Hmoob lawv tej zej zog nyob ntsiag to, xyov lawv mus ua dab tsi tag li os. Txoj kev fab hnyo li no xwb. Pem no ces tsuas yog ib lub zos no xwb, dhau pem ces tsis muaj zos ces tej kev fab fab no los neeg tsis tshua luaj na. Lawv tej lub tsev no los lawv lam ua tuam av cia ntawm no xwb, tuaj nyob los ntshe lawv tuaj nyob tsawg tsawg xwb ces tsev nphob xuav. Ho dhau ntawm txoj kev liab liab ntawd rau tod ces tsev kuj ntau ntau puag tod thiab. Tsam no ces kuv tus nyab mam li tuaj txog nrad. Tsam no ces ho mus pauv caij ib lub lwj lwj li ntawd tuaj lawm. Wb lub pas tas ces log puas tas. Wb tseem tuaj tos ib tug niam dab laug ntawm no thiab na. Wb caij lub cav lwj lwj no mus rau qhov wb lub ces tuaj txog nrad ces plab cia li zoo nkaus to ces muag muag ces wb ntshai tsam mus tsis txog puag pem teb ces wb thiaj li no ho rov qab mus pauv caij lub li no na. Lub zos no mas nyob ua coj ua ce xwb thiab xyaw xyaw hav ntoo hav thuv ces nej tsis pom lawv cov zos li, tsis pom lawv cov tsev li os. Tej lub no los nyob nphob xuav xwb thiab ntshe lawv mus dab tsi tag. Ho ib theem zos nyob rau saum roob no na, theem saum no mas nyob nuam yaj tshaj plaws li os. Nyob saum no ces nuam yaj lug puag tim tej tab sis lub zos no ces tsis tau laib fais fab na. Peb yuav mus yos nceb thiab yuav mus de zaub. Lub caij no mas los los nag mas tam sim no ces zoo li twb yuav rov qab los nag dua thiab na. Zos Hmoob sab puag tom txoj kev liab liab ntawd mus rau sab tod tseem muaj tsev ntau ntau rau sab tod thiab tab sis mas niag xyaw xyaw hav zoov thiab hav thuv ntau ntau ces tsis pom lawv cov tsev li na. Tam sim no twb yuav tav su thiab ces ntshe Hmoob mus puag nram tej teb mus nrhiav noj nrhiav haus ces tsis nyob hauv tsev ntsiag to tsis pom muaj neeg li. Ob tug no caij ob lub cav zoo tshaj plaws. Caij ob lub cav zoo tshaj plaws no mus tso pem roob mas thiaj tso siab os. Tso kiag ntug kev xwb na. Lub tsev no yog ib tug niam dab laug nkawd lub, nkawd ua cia pem no xwb ces twb tsis tshua tuaj nyob ces Tsev fab hnyo. Leej twg tsheb cav ho nres tod? Peb pem teb ces caij cov cav no thiaj phim peb cov kev na. Peb cov kev haib dhau ces caij cov no xwb thiaj li tab sis mas. No cov lawv cav zoo ib los yeej tau thiab tab sis mas yog peb tseem pas yos nceb tej ntawd puag tom hav zoov no ces tsis tso siab tso lawv cav rau pem, yog peb tseem tos ib tug nyab ntawm no nrog peb mus thiab. Seb plab muag muag no xwb thiab. Cas hnub no noj su tuab ntws ne los? Muab nws xuj me me ntxiv rau. Niam dab laug lub no laug laus no thiaj tsis ntshai yom. Laug laus ntawd no ces nws thiaj tsis nplua nplua na, ho yog laug mos ib yam li peb cov ces ib nyuag nplua xwb ces nplawm pes plaws ntag. Xuj lawv cav tso na, muab xuj log tso peb mam mus rau qhov log muaj ntsis muag thiab ces ntshai tsam ntsis ho ua li cas tos puag pem tej thiab tsis muaj koob xuj xuj. Zoo qhov muaj koob xuj pem no tsis muaj rov qab coj mus pauv thiab. Xuj tsheb cav qoom mus no log muag muag li. Ub, qhov ntawm no nkawd nyob theem no cas xis nyob yom. Ub, tu nquab coob coob nram no si os. Muaj nquab nyob rau nram cooj no si, tseem muaj ib tsob txiv nplaig nyuj nyob rau ntawm lub cooj nquab no thiab os. Pem no ces lawv kuj toj dej los siv ywj siab rau nram no na. Lawv toj dej puag pem kwj ha los no, nyob rau saum roob si lawv toj deb deb puag pem kwj ha sab zos no pem laus puag tim no los ces dej muaj muaj zog thiab. Sab nram no ces lawv kuj ua cooj qaib cooj npua los nkuaj nyuj nyob rau qhov ntxhab zog nram no ho theem tiaj tiaj saum no. Ces cia nyob ces kuj xis xis nyob kawg li thiab na. Tsev taws tsheej pawg taws nyob rau tom tsev taws sab tsev sab tod. Nyob rau pem no ces hav ntoo hav thuv ze ze no ces lawv kuj txiav tau taws ntau na. Tsam no ces peb yuav pais los mus txog rau puag tim hav zoov los yog puag tim teb ces mam rov qab yees rau nej tau saib thiab na. Ob, hnub no ces wb lub tsheb ces tuaj aws li tuaj aws no xyov. Tsam no ces peb tuaj txog rau puag tim zos Nab Npe qub tim no na. Thaum peb tuaj puag tim tuaj ces kev phem phem ces thaij tsis tau rau nej saib na, ces peb tuaj ces tsheb cav ib sij tuaj ib sij tuaj thiaj ncho pa lug no xwb. Ces peb nres tsheb cav rau pem toj no ces peb yuav mus rau puag pem hav zoov no, peb yuav mus yos nceb ces ib ntsis peb mam mus rau puag pem teb nplej na. Peb plaub leeg xwb. Lub zos no ces thaum ub ces neeg yeej nyob coob tab sis mas nim no sawv daws khiav mus nyob rau zos tshiab tid ces tej no hav zoov lawm xwb na. Coj tuaj tso rau pem tej hav zoov li no xwb ces thiaj caij cov phem phem no tuaj na. Tsam no ces peb yuav nkag hav fab mus xwb ntag. Muab peb cov khoom tso rau nram tsheb cav nram no ces peb yuav mus rau puag pem hav zoov na. Ib chim pais los txog nws poob nws. Mus rau puag pem hav zoov pem no, peb yuav mus yos nceb puag pem no nag hmo thiab hnub hmo mas lawv yos tau ntau kawg no tab sis mas tsis paub tias hnub no seb ho puas muaj na, rau qhov nws tuaj tau ob peb hnub no ces xyov puas muaj. Sib tw tuaj yos nceb seb yuav tau Nce los tsis tau li. Cas tej txoj kev no los muaj dab tsi cas du luj ne? Kev du luj dua ntais rau puag saum roob na. Nkag hav zoov ntag los. Es sab no puas muaj fiab na? Tsis muaj as. Nyab nkag puag pem hav zoov pem no. Txog pem hav zoov pem no ces nyias mus nyias rau puag tom tej hav zoov na. Kuv mas kuv tsis tshua tau luag pes tsawg ces mus ces yeej tab hu lawv tas li ntag. Mus rau puag tom tej hav zoov no, cov no yog nceb dab tsi loj luaj na. Ua cov niag no zoo yam nceb lauj qaib dub yom. Cov no nceb noj tuag xwb os. Tuaj txog rau pem hav zoov ces kawg maub li no xwb tiag lawm. Maub li no xam nceb xwb tiag. Hauv hav fab no mas fab li fab li no xwb, tsis ua zoo xam ces tsis pom nceb li os. Pom ib lub nceb laug qaib ntawm no na. Cov no yog nceb laug qaib nab pem na, tsis yog nceb laug qaib pom khab os cov no na. Kab noj noj no thiaj yog, kuv nyuam qhuav rho kiag tseem los los av no na. Nws tuaj ntau rau nag hmo hnub hmo ntawd ces cia hnub no seb peb yos puas laib li cas na. Ib lub ntawm no thiab tsis sub na. Lub no, lub no lwj os. Lub no lwj lwj lawm. Tus pem no rho rho nceb pem no ntag. Koj pom ib nceeg los? Soj. Kuv, nkawd pom nceb laug qaib pem no kuv tsis yog mus nrog nkawd txeeb rho, kuv mus thaij nkawd rho xwb os. Soj, nyob qhov twg? Ua, ib nceeg no yom. Cov ntawm koj lwj tag yom. Ib nceeg no na. Tej qhov niag fab fab no thiaj rho laib thiaj muaj. Rho kiag cov hauv no tuaj. Koj yog mam li tiag koj twb rho laib ntau sav. Niam dab thoob twb rho laib los? Yog, kuv tsis tshua mam li. Ib lub nyob nrad, ib lub kub lub nrad no. Nram hav, nram no, nram no. Soj, koj cov tias, ua tau ntau tsawv, tau nyob hauv kawm no tib si. Tau ib co hauv kawm no peb nyuam qhuav tuaj kiag xwb ces pom no ces twb yog pom kawg li. Tam no ces ho los mus rau sab pem toj pem no. Kuv ces tuaj tav no kuv nyuam qhuav pom ob lub xwb, ib lub lwj thiab ces tau ib lub xwb. Mus cov tseem mus cov niag lawv pais xwb thiab xyov puas yuav pom nceb os. Kuv tsis tshua tau luag ces kuv tab raws lawv qab xwb ces tej qho ces lawv twb yos tag lawm xwb na. Yos nceb ces yos tej hav zoov li no xwb thiab lawm. Xyov tsam no ib co mus rau qhov twg tau. Mus plas no lawm puag pem na. Cov daj daj ntawm no no ces yog nceb qe no tsis sub na, tab sis mas xyov kuv rho tau ntau xyoo dhau es kuv tsis cwj puas yuav yog nceb qe los tsis yog na, tab sis cov no nthuav lawm ces kav liam. Kuv pom lawv rho ib co mas lawv rho cov nws ua kub lub tsawv na, ces cov no nws muaj ntsis laus ces kav liam tsis rho. Cov nceb qe no ces nws daj daj na, daj daj ces lawv thiaj muab hu nceb qe. Nyob rau pem hav zoov no mas muaj ntau hom nceb tas zog li os. Cov nceb noj tuag los muaj, nceb noj tsis tuag los muaj, nceb ntau tsav ntau yam, tej yam yus tsis tau kheev noj los nplog kuj noj noj thiab na. Tab sis cov no laus laus ces kuv tsis rho. Ho xyov cov no ho yog nceb dab tsi os. Zoo no tsis paub li na. Peb tuaj puag sab nram no tuaj na ces tuaj txog rau saum lub qab qaum roob saum no ces ib co mus sab puag tod lawm ho yog ib co rau qhov twg ces kuv yuav mus rau sab puag nraum no na. Tej lub nce dab tsi loj tag npaum no, tsis paub xyov nce dab tsi li, cov no nce noj tsis tau xwb los cas. Ob tug pem no sib rho puas laib os. Nkawd twb rho laib ntau mas yom. Kuv tau ib lub xwb, ib lub lwj ces tau ib lub xwb. Ua, kuv pom ib co ntawm no. Nce hlua qaib los rho nyab. Nce hlua qaib mas. Ha? Tsis yog nce hlua qaib na. Ua, yog sav. Yog mas. Es, nej twb los xauj xauj los? Cov no nws tsis tshua loj yom, tab sis nws khov khov. Thwj dub dub thiab loj yom. Ob tug no tseem muab koog nceb no tso tseg tiag tiag li. Tim hav pom khab yos yos sab tag tsis pom li thiab, pom cov nceb tim me aiv xwb. Thaum yus pom nceb mas nquag plias ho ib ntsis tsis pom nceb ces nkees nkees. Peb muaj siab tiag tuaj yos ob tug tod ntshe laib ntaus ntag rau qhov pom tas puag nrad xwb nkawd twb pom pom nceb. Tib co na coj mus txhob muab ntais thiab ces haus kiag haus kiag no. Tuaj nto ib lub roob hais tau npaum no. Tuaj pem toj pem thiab. Nws nyiam tuaj rau cov fab fab no yom. Cov no nws tseem me me. Lawm yog cov nceeg, cov nthuav loj loj mas ntshe, tab sis nce qaib dub zoo nkaus tuaj ib nyuag lig zog los yog yeej yog. Zoo nkaus tas phaum dawb no mas tuaj cov ntawd na yom. Thaum ib peb yos sab tim zos Nab Npe tshiab sab tid tod na yom, mas tuaj tib co nce lub qaib dub loj loj no xwb mas yus mus hauv cov nplooj qhuav mas nplooj kwv co. Nce lub qaib mas tuaj rau cov chaw fab fab thiab tej qho niag ua pos toj tsawv li no na ces peb yos tau ob peb nceeg ntawd ces peb ho yuav los rau sab tom no. Tsis zoo saib mas tsis pom li thiab rau qhov nplooj qhuav vov vov na. Nplooj qhuav vov vov ces yus tsis zoo saib tsis pom nceb na. Ib co nceb lag qaib nyob ntawm no thiab na. Ub, qhov no cas twb tuaj ib koog nceb lag qaib no. Kuv ces pom nceb lag qaib ces kuv qw li qw xwb ntag. Hais tias nej twb pais dhau kuv mam pom cov no. Kuv siab tiag li os lawm, kuv tsis nqa riam hlais. Ua yog kuv ces tseem ua ntais thiab. Lawv cov tuaj ntxov mas lawv rho laib ntau kawg, tsheej kawg tsheej kawg xwb na. Cov no tseem zoo nkauj na. Cov nram no thiab. Yog nceb no mas yog koj mus ceev ceev no ces koj tsis pom thiab. Cov no ces tib co nceb lag qaib noj tau xwb na, nws thiaj li muaj muaj kab noj no na. Nej sim ntsia lwm hom nceb yog tias tsis muaj kab noj no ces noj tsis tau. Ib co nws nyuam qhuav tuaj tshiab ces nws kuj no, kab kuj tsis tau noj thiab sis nceb lag qaib no no ces nws ib nyuag nthuav zog no xwb yeej muaj kab noj na. Ub, kuv rho tau ntau tiag tiag, koog ntawm no xwb. Tej no si. Ib co nyob rau sab nrad thiab, ib co nyob rau no tab sis cov no ces nws me me. tau ib pawg no na, kuv yuav muab ntim rau hnab yuav mus caum pab niag nrad, pab nrad dhau deb heev os.